Hamren pen kilometer 10 kehelo Amlong Teron arong asarthe Karlitang Reswel Teron rong asar kekhi bom un ahutsi asangtet kejutkok ajok Hembang isi chekroi sar pen asopo adakvam Sar James Teron aphansi pini aron ateng pen poho phongsi rong asar bat pontanglo. Rong asar kebat ajaimek along Pastor Francis Teron si mei chipahempupon. Jaimek along Reverend Abu Kro pensi kardom kardi lapen arnam ahirjume kehangpi asai pechunpon. Rong asar kebat ajaimek along Umaha Longri Habe Sar Kangbura Bey aman apeng pen chetongdun. Lasonsi rong asar atum Sar Edison Tisso, Sar Moniram Teron, Sar Seng Bey, Sar Samson Sing Ingti, Sar Senot Bey, Sar Longsing Ingti, Sar Simon Hanse atum chetongdun. Sar James Teron aphan kachetong arat an pen arnam arni along ahirjume hangpisi pini pen rong asar aman kipi pangchengponlo.